Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ittasafa bil wahdah wa tanazzaha 'anil kathrati wasy-syarikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil wara sajiyah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Alhamdulillah. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah, dan inayah, sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan ke harimbaan junjungan kita, Baginda Nabi Agung, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Dalailut Tauhid fi Ma'rifatil Wahid, masih di bagian halaman 6. Kemudian sambungannya, dan berkata Al-Habib Tahir bin Husain. Apa ujar sidin? Fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'budi qablal ibadah. Artinya, fa'lamu ayyuhal ikhwan, katahuilah wahai kawan-kawan seagama, annal asla wal asasa, bahwasanya asal dan pondasi, huwa ma'rifatul ma'budi qablal ibadah, ialah mengenal Allah Ta'ala yang disembah sebelum mengerja ibadah. Jadi ujar Habib Tahir bin Husain, ketahuilah wahai kawan-kawan seagama, bahwasanya pondasi di dalam agama, asal di dalam agama ialah mengenal Allah Ta'ala yang disembah sebelum mengerja ibadah. Jadi sebelum kita mengerja ibadah, sebelum kita beribadah, kita harus badahulu tahu siapa yang diibadahi. Sebelum kita menyembah, kita harus tahu siapa yang kita sembah. Itu harus. Nah, makanya oleh karena itu, dari ini timbullah kaidah. Nah, timbullah kaidah. Ma'rifatul ma'bud muqaddamatun alal ibadah. Nah, Timbul kaidah. Ma'rifatul ma'bud, mengenal Allah Ta'ala yang disembah, ini muqaddamatun, lebih dahulu, alal ibadah, atas mengetahui tata cara ibadah. Jadi inilah, sebelum kita beribadah, sebelum kita mengenal tata cara ibadah, kita harus tahu dulu mengenal siapa Allah Ta'ala nang kita sembah, nang kita ibadahi ini. Makanya inilah nang ngaran qurbah. Nah, qurbah. Qurbah ini secara makna adalah mendekatkan diri, mendekatkan diri lawan Allah Ta'ala. Cuman qurbah ini bisa dimaknai ibadah. Kenapa jadi qurbah ini dimaknai ibadah? Sebab setiap ibadah itu fungsinya adalah qurbah. Setiap ibadah itu fungsinya adalah mendekatkan diri kita lawan Allah Ta'ala. Inya beda nih lah antara takut lawan Allah Ta'ala lawan takut lawan makhluk itu balain. Lamunnya kita takut lawan Allah Ta'ala, itu kita beparak mendekati Allah Ta'ala ngarannya. Lamunnya kita takut lawan Allah Ta'ala, kita malah mendekati Allah Ta'ala. Tetapi kita lamunnya takutan lawan makhluk, contoh takutan lawan singa, takutan lawan ular, takutan lawan hantu, ada pocong di hadapan, kira-kira kita beparak kah bejauh kah? Pasti bejauh. Ya kalo, takutan mencincing bukah takamih-kamih, ya kah? Nah, artinya beda antara mendekati Allah Ta'ala, takut lawan Allah Ta'ala, lawan takut lawan makhluk. Lamunnya takut lawan Allah Ta'ala, kita malah mendekati Allah Ta'ala. Lamunnya kita takutan lawan makhluk, contohnya hantu tadi atau singa, pasti kita menjauh. Pasti kita menjauh. Nang ngaran qurbah, qurbah itu apa? Qurbah itu ialah ma taqarrabal abdu. Nah, ma taqarrabal abdu bihi. Ma ialah ibadah. Taqarrabal abdu, yang mendekatkan diri oleh itu si hamba, bihi, dengan itu ibadah. Jadi apa aja ibadahnya, baik itu sembahyang, baik itu puasa, baik itu bersedekah, baik membaca Quran, berzikir, atau apapun bentuk ibadah, itu adalah bentuk kita mendekatkan diri. Cuman nih lah, kita beribadah ini ada syaratnya. Napa syaratnya? Bisyarti, nah, bisyarti ma'rifati, bisyarti ma'rifatil mutaqarrabi. Nah, mutaqarrabi ilaih. Nah, dengan syarat mengenal siapa yang kita dekati. Jadi kita beribadah itu adalah bentuk mendekatkan dirinya kita lawan yang kita ibadahi. Cuman nih lah, ini harus ada syaratnya, ibadahnya kita harus tahu siapa yang kita dekati, siapa yang kita ibadahi. Sebelum kita mengenal tata cara ibadah, baik itu sumbahyang, puasa, apapun ibadahnya, harus tahu dahulu tentang Allah Ta'ala. Harus tahu. Contoh haja nih lah, pian menyuruh anak pian, "Nak, ikam nak ai lah munnya mangaji lawan guru, munnya kawa ikam jangan kada dekat lawan guru. Bahkan mun kawa ikam itu bepatuh-patuh lawan guru." Ya kah? Kayapa, Mak, caranya bepatuh-patuh lawan sidin? Ikam nak ai duduk di muka, nyaman kalihatan sidin. Atau umpamanya ikam katuju hadir kalihatan sidin tarus, iya kah? Atau nak ai bisa ikam katuju mambarii sidin wadai atau mambarii napa, mahadiahi sidin. Nah, itu bentuk mendekati sidin. Iya kah? Atau bentuk ikam nak ai jadi donatur sidin, umpamanya donatur majelis sidin, sama ai jua. Kan. Apalagi sampai maumrohakan sidin, maginnya ai dekat banar gitu. Ih. Nah, kita mungkin lah Mendekati lawan guru, lamunnya kita kada tahu lawan sidin, siapa sidin jar, yang mana urangnya jar. Nah, tentu kita jadi handak mendekati sidin lantaran kita tahu lawan sidin. Jadi syarat ma'rifat, syarat qurbah itu ialah harus tahu siapa yang didekati dahulu. Nah, awaluddin kan semalam kita ada belajar, awaluddin ma'rifatullah. Nah, awal-awal agama ialah mengenal lawan Allah Ta'ala. Jadi awal-awal yang kita ajarkan kepada anak kita ialah mengenalkan lawan inya, memberitahu lawan inya, Allah Ta'ala nakai ada. Dan Allah Ta'ala itulah Tuhan kita. Allah Ta'ala itulah Tuhan kita. Jadi itu pang ni lah awal-awal nang pelajaran yang pertama nang kita ajarkan kepada seorang anak. Siapa yang mengajarkan itu, mengenalkan lawan anak tentang Allah Ta'ala, ialah kuitannya. Sebab kuitan itu adalah madrasatul ula, madrasah yang pertama bagi seorang anak. Lamunnya di rumah itu rancak menyebut Allah, atau inya rancak dibawa ke majelis yang di situ disebut tentang Allah, insya Allah kena inya taumpat, Allah, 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 jar inya taumpat. Kena lamunnya inya ganal bisa bapandir, batakun inya, siapa Allah tu, Ma? Nah, dijelasakan. Ya kah? Jadi awal-awal dulu kita kenalkan dulu lawan anak tentang Allah Ta'ala. Makanya ni lah, di ketika anak lahir, apa yu yang disunatkan pertama kali? Diazankan di telinga kanan, diiqamatkan di telinga kiri. Nah, itu bentuk mengenalkannya kita lawan anak kita kepada Allah Ta'ala. Bahkan urang tuha-tuha bahari ni lah, mereka itu maayun anak, sambil maayun anak, sambil menyebut tentang sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Sambil maayun anak, nah, Allah wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Sekali lagi pang, kita baimbai pang. Ranai lagi nah. Allah wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, nyaman anak mendengarakan, ya kah, taguring inya. Kan, urang bahari jua ni lah sambil membaca la ilaha illallah maayun anak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alaihi salatullah, nafsiyah, salbiyah, ma'ani ma'nawiyah, ma fi qalbi ghairullah, jar. Anu, urang maayun anak bahari ya, kan, apa kada pintar nang anak. Ih, dikenalkan dahulu nang anak itu tentang Allah Ta'ala. Itu nang pertama. Yang pertama. Jadi ni lah, kan awaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama, kenalakan Allah Ta'ala dahulu. Nah, adapun masalah sembahyang, Adapun masalah puasa atau akhlak-akhlak yang baik, itu menggiring kuitannya si anak itu. Lamunnya di rumah itu katuju sumbahyang, maka anak itu pun tahu jua inya disumbahyang. Bahkan anak itu inya bisa jua maumpati kuitannya sumbahyang, nah, jar umpat jua inya gerakan-gerakan kuitannya. Ya kah? Di rumah itu puasaan, nang anak pun taumpat jua inya puasa. Inya menggiring lawan kuitannya. Nah, dintu jua akhlakul karimah. Apapun itu bentuk akhlak-akhlak yang baik, itu inya menggiring lawan kuitannya. Lamunnya kuitannya akhlaknya bagus, insya Allah anaknya pun taumpat akhlaknya bagus jua. Jadi inilah madrasah pertama bagi seorang anak nang wajib diajarkan kepada anak itu kan tiga macam. Tauhid, fikih, lawan tasawuf. Tauhid mengenalkan Allah Ta'ala lawan inya. Fikih mengajarkan tentang sumbahyang, tentang puasa, tentang ibadah-ibadah zahir. Kemudian batin, ibadah batin mengajarkan kepada inya tentang akhlak yang baik. Itu siapa yang pemulaan malajari? Ialah kuitannya. Jadi tauhid ini penting, tauhid ini penting karena ini ilmu nang permulaan masa kali kita belajar. Cuman nila belajar tauhid ini jangan sampai kada baguru. Kalu ai umpamanya bisa membaca kitab, sekalipun kitabnya bahasa Melayu bisa membaca, lalu ai membaca sorongan tanpa guru betangah malaman ari, nah, ya kan, nang kitabnya tinggi banar Durun Nafis kah nang dibaca, cuman kada baguru mamaham sorang. Khawatirnya kalau pina jin nang mamasuki, salah pahaman, aruh sasat jadinya. Jadi hati-hati jua, iya kah? Cari guru nang mana gurunya ini sidin beguru tu jelas. Siapa guru sidin, sidin lulusan mana, sekolah mana, supaya guru nang mengajarkan tentang tauhid itu bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Ya kah, bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah. Fikihnya pulang. Fikih nang bujur-bujur ahli sunnah wal jamaah yang diakui ialah mazhab empat. Mazhab Hanafi, Abu Hanifah, mazhab Maliki, Imam Malik, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Nah, terserah haja yang mana kita katuju, yang mana kita handak kita umpati, keempatnya bagus dan bujur. Cuman kita alhamdulillah di daerah Kalimantan ini mayoritasnya adalah mazhab kita mazhab Syafi'i. Bahkan datu kita bersama, Datu Kalampayan, beliau menyusun sebuah kitab yang ganal, yang lengkap, isinya tentang mazhab Imam Syafi'i, yang bengaran kitab Sabilal Muhtadin. Han untung kita beisi datu, Datu Kalampayan ni luar biasa. Kemudian pulang di bidang ilmu tauhid pulang, imam nang diumpati siapa? Ialah Imam Abul Hasan Al-Asy'ari. Ialah Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Itu imam kita di dalam bidang tauhid. Kemudian pulang di dalam bidang ilmu tasawuf pulang. Siapa? Ialah Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imam Ghazali. Di antaranya lagi ialah Al-Imam Asy-Syaikh Junaid Al-Baghdadi. Inilah imam-imam kita di dalam bidang ilmu tasawuf. Jadi kada kawa kada baguru. Bahkan inilah berataan ilmu gin harus baguru. Apalagi tauhid. Tajwid aja gin nah. Tajwid aja nah, lamunnya kada baguru bisa sasat pian. Kan di dalam ilmu tajwid itu ada kalo nang imalah. Imalah, napa contoh imalah? Bismillahi majreha. Kan bacaannya tuh nah, secara bacaannya tulisannya Bismillahi majroha wa mursaha. Nah, di bawah majroha itu ada tulisan imalah. Dilihatinya di buku, apa arti imalah? Imalah itu artinya membaca dengan sedikit mereng. Membaca dengan sedikit mereng. Kada beguru, memaham sorang. Jadi pas inya membaca di Quran, Bismillahi majreha wa mursaha. Lawan gulu-gulunya anu tehereng ya apa? Kan gara-gara kada beguru sasat kalo. Kan urang nang dibaca itu ro-nya ngitu nang dibaca e. Yang asalnya a dibaca e, kada kaawak-awak pang. Asalnya Bismillahi majroha dibaca Bismillahi majreha. Ngini lawan hereng-hereng awaknya ya kan. Kan gara-gara kada beguru sasat jadinya. Sakalipun bagus bacaan, lamunnya kada baguru, bah, bisa kacau jua. Bagus bacaan baca Quran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alar, ya. Alar, ya. Alar baca. Urang bacaannya alif lam ra. Kada baguru, mamaham saurang. Alar, ya. Apa suah kajadian ngini pian tadarusan? Mambaca di langgar bemek. Alah. Kan? Ada nang antik lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mas. Ya. Alif lam mas. Urang bacaannya alif lam mim shad. Dibacanya alif lam mas. Ya. Alif lam mas jadinya. Kan gara-gara kada baguru, kacau jadinya. Jadi sabarataan ilmu tu pian kada kawa kada baguru, kada kawa. Kada kawa. Nah. Jadi inilah ma'rifatul ma'bud muqaddamatun 'alal ibadah. Mengenal Allah Ta'ala itu harus lebih dulu daripada mengenal tata cara ibadah. Sembahyang balum dahulu, puasa balum dahulu, tentang Allah Ta'alanya, Allah Ta'alanya dahulu. Makanya Nabi Muhammad 13 tahun Nabi Muhammad di Mekah. Itu Nabi Muhammad mendidik bubuhan sahabat, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Sayyidina Bilal, dan sabarataan sahabat di ketika Nabi Muhammad di Mekah. Selama 13 tahun yang dididik Nabi Muhammad masalah napa? Masalah iman kepada Allah Ta'ala, masalah mengenal Allah Ta'ala, masalah keyakinan kepada Allah Ta'ala. Selama 13 tahun dahulu. Sehingga di ketika para sahabat keyakinannya sudah mantap lawan Allah Ta'ala, imannya sudah mantap lawan Allah Ta'ala, mengenal bujur lawan Allah Ta'ala, Nabi Muhammad menyuruh sumbahyang, puasa Ramadan, bezakat, bahaji, bahkan bukan hanya itu, menyuruh berperang jihad fisabilillah, nyaman aja seberataan sahabat, oke seberataan. Kenapa jadi sahabat berataan oke mengorbankan nyawa untuk Allah Ta'ala, menegakkan kalimat la ilaha illallah? Karena imannya bubuhan para sahabat itu sudah mantap di dalam hati. Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal, beliau disiksa luar biasa. Dibentangkan awak sidin nah di padang pasir, ditindihi lawan batu dalam keadaan panas yang menggantang, dicambuk pulang sidin, luka-luka awak sidin, kahausan luar biasa, disuruh bamurtad kada mau Sayyidina Bilal. Nang napa nang disambat sidin? Ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Allah yang disambat sidin. Beliau rela mengorbankan diri sekalipun mati. Yang penting kada bamurtad, beriman lawan Allah Ta'ala. Kenapa? Siapa yang mendidik Sayyidina Bilal? Baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak daripada sahabat-sahabat yang mengorbankan nyawa mereka demi menegakkan kalimat la ilaha illallah. Sumayyah, awal-awal wanita Islam yang mati syahid, beliau dibunuh oleh Abu Jahal, ditumbak tambus awak sidin demi menegakkan kalimat la ilaha illallah. Sumayyah, laki sidin Yasir, meninggal dunia. Han, luar biasa. Bahkan banyak daripada sahabat-sahabat yang dulunya luar biasa membenci lawan Nabi Muhammad, dikenalkan oleh Nabi Muhammad tentang Allah Ta'ala, masuk Islam, sehingga menjadi orang yang luar biasa mencintai lawan baginda Nabi Muhammad. Sayyidina Umar dulunya luar biasa memusuhi lawan Nabi Muhammad. Setelah masuk Islam, luar biasa mencintai lawan Nabi Muhammad. Bahkan nilah Ammar bin As. Ammar bin As, anak sidin badahulu masuk Islam, ngarannya Abdullah. Abdullah. Jadi di ketika Ammar bin As ini masuk Islam, Amr bin As ini terkenal sebagai kepala ahuinya memusuhi lawan Nabi Muhammad. Bubuhan kekawanan Abu Jahal nih luar biasa memusuhi lawan Nabi Muhammad. Di ketika Amr bin As ini masuk Islam, baucap lawan anak sidin Abdullah, "Nak, tahulah ikam, abah ni nak ai nah, sebelum abah masuk Islam, kadada manusia yang paling abah benci kecuali Nabi Muhammad. Kadada manusia yang paling abah musuhi, yang abah luar biasa handak membunuh lawan inya, kecuali Nabi Muhammad. Namun, di ketika abah dapat hidayah, nak, di ketika abah masuk Islam, abah dikenalkan Nabi Muhammad kepada Allah Ta'ala, tidak ada manusia yang paling abah cintai kecuali baginda Nabi Muhammad. Tidak ada manusia yang paling abah cintai, nak ai, kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi sahabat itu luar biasa mantapnya keimanan mereka. Siapa yang mendidik? Ialah baginda Nabi Muhammad. 13 tahun Nabi Muhammad mendidik sahabat tentang iman, keyakinan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita nih lah, di zaman wahini, kayaknya kita ini kakurangan keyakinan lawan Allah Ta'ala. Kita jujur aja sebarataan, kita ini kurang yakin lawan Allah Ta'ala. Iman kita ini kurang. Lamunnya dibanding lawan urang bahari, padahal yang amaliyah urang bahari, yang dibaca urang bahari itu sama aja. Sama aja, pada la ilaha illallah, keyakinan lawan Allah Ta'ala sama. Cuman yang membedakan kita lawan urang bahari itu ialah keyakinan kita lawan Tuhan ini nang belain. Nang belain. Terkadang urang bahari itu biarlah pantun aja inya. Pantun. Cuman kabul. Babinian sambil bapupur nah jar, sambil bapantun. Pur si dapur kaladi baguyangan, sajaku bapupur si Ahmad karindangan. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, jar. Sakalinya dasar karindangan si Ahmad. Ya kah, kanapa jadi kabul? Kayakinan sidin itu nang mantap luar biasa. Bahkan ada urang baranak, handak baranak, dijapai sidin parut nang handak baranak tadi, dibaca sidin pantun haja. Sangkalang sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, tujuh lurung nang babulu. Berkat la ilaha illallah, ya. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nang harat itu bukan si pur si dapurnya. Nang harat itu bukan sangkalang sangkalingnya. Nang harat itu keyakinan sidin luar biasa lawan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahnya ngitu nang luar biasa mantapnya. Sehingga apapun nang sidin doa dikabulkan Allah Ta'ala. Bahkan disebutkan di dalam kitab Tauhid, kitab Dasuki, la ilaha illallah itu adalah ismun min asma'il a'zam. Adalah salah satu daripada ismul a'zam. La ilaha illallah itu sebenarnya ismul a'zam. Cuman kenapa jadi kita membaca la ilaha illallah, bertawassul lawan la ilaha illallah kada kabul? Keyakinan kita ngini nang kada mantap. Ya kah, keyakinan kita ini masalahnya, ini nang jadi masalah. Jadi inilah pelajaran kita inilah di sini, mudahan kita bertambah keyakinan lawan Tuhan. Kita belajar tauhid di sini. Kita belajar, sama-sama belajar. Ulunnya belajar, piannya belajar. Mudahan bertambah mengenalnya kita lawan Allah Ta'ala. Mudahan bertambah makrifat kita lawan Allah Ta'ala, bertambah keimanan kita lawan Allah Ta'ala, bertambah keyakinan kita lawan Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita inilah, kita ulang pelajaran yang terdahulu, kita ada membahas tentang fikih. Nah, fikih itu terbagi kepada dua macam. Kan ada hadis Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." "May yuridillahu bihi khairan," siapa saja, lakian kah, binian kah, tuha kah, anum kah, yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala mendapat khairan, mendapat kebaikan, baik kebaikannya itu kebaikan yang besar, kebaikan yang agung, terlebih-lebih ialah husnul khatimah. Siapa yang dikehendaki Allah Ta'ala mendapatkan kebaikan itu? Ialah orang yang dipahamkan Allah Ta'ala di dalam agama. Yufaqihu fiddin. Fikih. Nah, fikih ini artinya adalah memaham agama, mengenal agama. Nah, mengenal agama. Fikih ini terbagi kepada dua. Yang pertama ada ngarannya fikih akbar, yang kedua ngarannya fikih asghar. Fikih akbar itu artinya fikih yang besar. Nah, fikih yang besar itu apa? Ialah ilmu tauhid. Nah, ilmu tauhid, ilmu yakin lawan Allah Ta'ala, ilmu mengenal Allah. Nah, kemudian pulang fikih asghar. Fikih asghar ini terbagi kepada dua macam. Yang pertama ada fikih zahir, yang kedua ada fikih batin. Fikih zahir ini ialah fikih anggota tubuh, gawian awak. Gawian awak ni ngarannya fikih zahir. Adapun fikih batin ini ngarannya gawian batin, gawian hati kita, gawian hati. Nah, fikih zahir apa? Fikih zahir ini ialah ilmu fikih. Nah, ilmu fikih nang belajar sembahyang, kayapa sembahyang, ruku, sujud, i'tidal, kayapa cara-caranya, belajar puasa, napa-napa syaratnya, nang membatalkannya napa-napa. Nah, ini dibahas di dalam ilmu fikih. Ini ngarannya fikih zahir. Nah, yang ketiga ialah fikih batin. Apa itu? Ialah ilmu tasawuf, ilmu tentang hati, ilmu sabar, tawakal, ridha, musyahadah, muraqabah. Ini sabarataan dibahas di dalam ilmu tasawuf. Nah, jadi ilmu ini terbagi kepada tiga macam. Yang wajibnya, kan ada hadis Nabi, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Thalabul ilmi, menuntut ilmu. Nah, faridatun jar Nabi. Faridatun ini maknanya adalah mafrudatun. Mafrudatun itu diwajibakan atas siapa? Ala kulli muslimin, wa fi riwayatin bertambah wa muslimatin. Nah, menuntut ilmu itu diwajibakan atas siapa? Atas setiap orang muslim laki-laki dan muslim perempuan. Cuman ilmu nang mana nang diwajibakan dituntut? Tiga, yaitu tauhid, fikih, tasawuf. Nah, tauhid ngarannya fikih akbar ngarannya. Fikih, ilmu fikih ini ngarannya fikih zahir. Nah, adapun tasawuf ini ngarannya fikih batin. Nah, jadi ilmu ini terbagi kepada tiga macam. Nah, ilmu, inya kan ada ilmu, ada amal. Nah, setiap ada ilmu, ada amal. Ilmu nang wajib dituntut tadi adalah tiga. Di sini aja nah. Nah, sambungan gini aja nah. Nah, ilmu yang wajib dituntut adalah tiga, ilmu tauhid, ilmu fikih, lawan ilmu tasawuf. Nang wajib. Nah, berarti inilah karena ilmu itu terbagi kepada tiga, maka yang beramalnya pun terbagi kepada berapa nah? Terbagi kepada tiga. Ya kah? Ilmu itu tiga macam nang wajib kita tuntut. Wajib kita tuntut. Nah, tiga ilmu ini ada nang baamal. Siapa yang baamal? Ialah tiga macam. Karena ilmu terbagi tiga, maka amalnya pun terbagi kepada tiga macam. Sekira nyaman kini aja nah, ulah bahasa. Nah, ilmu tauhid, fikih, tasawuf. Nah, ilmu terbagi kepada tiga macam. Nah, setiap ilmu ada amalnya. Nah, siapa yang baamal? Nah, siapa yang baamal? Nah, yang beramal yang pertama adalah ilmu tauhid. Ilmu tauhid ini yang beramal ialah akal. Nah, akal. Nah, akal ini kembali kepada ilmu tauhid ini nah. Nah. Jadi ilmu tauhid, ilmu tentang mengenal Allah Ta'ala, ini siapa yang beramal, yang beribadah? Yang beribadah itu ialah akal. Akal. Makanya kita itu disuruh tafakur. Tafakur. Ada hadis Nabi beucap lawan sahabat. Ujar Nabi, "La tufaddiluni ala Yunus bin Matta. La tufaddiluni ala Yunus bin Matta." Janganlah kalian, wahai sahabat, melebihkan aku atas Yunus bin Matta. Jangan labihakan aku atas Yunus bin Matta. Kenapa? Sebab Nabi Yunus itu gawian sidin kebanyakannya adalah katuju tafakur. Tafakur. Katuju memikirakan tu nah. Yang mana tafakurnya ini membuahkan kepada makrifat lawan Tuhan. Tafakurnya ini membuahkan kepada mengenal Allah Ta'ala, membuahkan kepada cinta lawan Allah Ta'ala. Itu pang kelebihannya, kelebihannya Nabi Yunus. Nah, jadi akal, gawian akal ini ialah mengenal Allah Ta'ala. Mengenal Allah Ta'ala ini gawian akal. Nah, akal ini terbagi kepada dua macam. Akal ini akal nang mana nang dimaksud? Akal ini terbagi kepada dua macam. Nah, ada akal itu di atas gulu, ada akal bawah gulu. Nih, ada akal atas gulu, ada akal bawah gulu. Ngaran pintar ada dua, ada pintar atas gulu, ada pintar bawah gulu. Ni gulu ngarannya nah. Ada urang saruanan ni lah, pas urang anu basurungan, pas basurungan diitihinya, "Eh, apa ni jinya makanannya gulu?" Itihi kawan di higa gulu jua, kawan di higa gulu jua, itihi nang lain gulu bahabis. Takuninya ai tuan rumah, "Apa ni makanannya gulu bahabis?" Sakalinya walut. Walut sakalinya. Kan walut tu mamanjang-manjang kaya gulu ayam tu kalo. Walut sakalinya. Nah, jadi inilah ngaran pintar. Pintar itu terbagi kepada dua macam. Satu, ada pintar atas gulu, andaknya di sini. Ngarannya pintar intelektual ngarannya. Di mana mengetahui urang itu pintar intelektualnya? Itihi lamunnya inya bapandir. Itihi keterangannya, itihi penjelasannya, iyakah, maka nampaklah kepintaran inya, intelektualnya. Lamunnya inya bediam aja, kada ketahuan. Iyakah, kada ketahuan. Nah, kemudian yang kedua, ada pintar bawah gulu. Pintar bawah gulu ini pintar di sini nah. Pintar di hati, urangnya akhlaknya baik, hatinya bagus urangnya. Itu ngarannya pintar di dalam bidang spiritual ngarannya. Pintar spiritual ngarannya. Di mana nampaknya urang itu pintar spiritual? Itihi akhlaknya, itihi kelakuannya. Nah, di situ nampaknya. Di situ nampaknya. Nah, jadi akal terbagi dua. Ada akal yang di atas gulu. Akal di atas gulu ini ialah akal yang kawa berpikir. Berpikir, ini akal atas gulu, akal yang kawa berpikir. Ataupun akal yang di bawah gulu ialah akal yang menerima lawan ilmu. Mata lawan telinga ini adalah alat masuknya ilmu. Jadi, apa nang kita lihat, apa yang kita dengar, ini masuk ke utak kita. Nah, utak kita ini inya melukis ke dalam hati. Lamunnya tergambar, ya kan, nang dilihat oleh, yang didangar atau dilihat oleh mata lawan telinga, yang masuk ke utak, inya utak ini menggambar, melukis ke dalam hati. Lamunnya timbul gambar, maka timbul paham. Urang betakun, anu, sorong betakun alamat, alamat anu di mana, jar. Jadi dipadahakan urang alamatnya di anu, kena belok kanan, pen belok kiri, belok kanan, kiri, iya kah? Lamunnya tergambar, kawa paham. Cuman lamunnya kada tergambar, kada kawa paham inya. Sasat jadinya, baik bagi Google Map aja gin, jar. Iya kah? Itu ngarannya akal. Jadi di bawah ini akal nang menerima ilmu, di atas ini akal nang berpikir. Nah, adapun nang dimaksud dengan amal akal di sini ialah akal atas gulu. Nah, atas gulu. Nah, ini, ya kah? Makanya nih lah utak ini mulia pian. Kepala kita ini mulia. Makanya ada kaidah ar-ra'su asyrafu minal badan. Nah, kepala itu lebih mulia daripada awak. Makanya di ketika kita berabah, nang dibantali itu kepala kah batis kah? Kepala. Di ketika kita bakandaraan, nang dihelm itu lintuhut kah kepala kah? Kepala. Ya kah? Bahkan kita nih lah, lamunnya menunjuk nih pakai jari telunjuk ini nah, ini jangan sampai menunjuk ke muha urang. Sakalipun kita kada manyariki urang, ya kah? Bapander-pander biasa aja, cuman menunjuknya ke muha inya. Ini kada boleh, ini su'ul adab. Lamunnya handak menunjuk jua, kabawahakan sedikit, ke awak aja. Ya kah? Sakalipun kita lawan anak, jangan ke muhanya. Nah, jangan. Jangan, ya kah? Jangan. Iih, ulun katuju nih lah kaya bubuhan Jawa tu nah, Jawa, bubuhan nang Kalijo, wong Solo, wong Edan, napa-napa lagi. Inya ada jin jar, anu jar, silahkan jar. Pakai ngini, ibu jari nah jar, silahkan jar. Kan bagus ya kah, lebih beradab itu nah. Lamunnya nang kini, makanya bahasa Arab jari telunjuk ini sababah. Sababah itu diambil daripada kata-kata sabbun. Sabbun itu artinya mencela. Kenapa disebut sababah? Karena orang Arab itu lamunnya inya menyambati urang, lamunnya inya mencela urang, inya lawan tangan jari ngini pang. Jar. Nah, ini nang mainnya, makanya disebut sababah. Guru jar, patung Jenderal Sudirman itu jar, inya nang kini nah jar. Ya kalo di Jakarta ya patungnya kini nah jar. Nah, itu Jenderal Sudirman itu inya menunjuk Belanda. Jadi wajar aja inya kita menunjuk Belanda. Lamunnya Jenderal Sudirman lawan Belanda nang kini, wah, baadab banar lawan Belanda. Talalu baadab banar pulang lawan Belanda. Ya kan? Iya, sopan banar. Nah, jadi akal, amal yang pertama adalah akal. Ini tauhid, tauhid ini yang beramal adalah akal. Apa tugasnya akal supaya kita kawa makrifat lawan Tuhan? Ialah belajar ilmu mengenal Allah. Nah, ya bawa tafakur tadi. Nah, bawa berpikir. Inya nih lah sebenarnya kita melihat di dalam diri kita gin banyak banar pian kebesaran Allah Ta'ala, banyak banar kebesaran Allah Ta'ala. Kada usah gin anu ke gunung, ke gunung tu napa ngarannya, touring kah? Hiking. Tulak ke gunung melihati kebesaran Tuhan, anu hiking. Tulak ke pantai, touring. Bejalanan, healing. Lamunnya bakemah, ngarannya camping. Lamunnya naik ke atas gunung, kada wani turun, ngarannya hancing. Takamih. Kada wani turun. Kada wani turun. Nah, kada usah gin ke situ, di dalam diri kita sorong pun banyak kebesaran Allah Ta'ala. Napa contohnya? Nah, kita minum susu aja nah. Kita minum susu. Susu itu warnanya napa? Putih. Putihnya putih napa? Putih susu ya. Nah, jadi susu itu warnanya putih, putihnya putih susu. Kita kinum, kita bawa ke WC bakamih, nang keluar napa? Nah, di situ kita kawa tafakur di dalam WC. Jadi tafakur ini kan ibadah, ibadah. Jadi di ketika kita minum susu, warnanya putih. Di ketika kita di dalam WC, di sini main tafakur, ibadah tafakur. Nya ibadah nang lain pin kada kawa dalam WC. Kalau bajikir, afdaluz zikri, anu dalam WC. Atau basyair, mantang panang penyairan, basyair dalam WC, khobiri, khobiri, jangan kada kawa. Kada kawa. Ibadah napa nang kawa dalam WC? Tafakur. Nah, kita minum susu, susu warnanya putih, putihnya putih susu. Di ketika kita bawa bakamih, warnanya maun mahdun, warnanya putih. Putih. Kemana kemana putih nang susunya nitu? Nah, kemana warnanya nitu? Warna putih susunya nitu nah. Kada mungkin kadada Tuhan pian. Nah, inilah bentuk kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam awak kita pun tanda-tanda kebesaran Allah Ta'ala itu banyak. Kita minum kupi, kupi warnanya napa? Warnanya hirang. Di ketika kita minum kupi, warnanya hirang, kita bawa bakamih, nang keluar napa nah? Extra Joss. Putih kekuning-kuningan. Extra Joss kalo. Kan kadada suah kita bakamih minum susu keluar susu, minum kupi keluar kupi, suah lah? Kada suah. Nah, nang keluar Extra Joss. Kan itulah bentuk kebesaran Allah Ta'ala, luar biasa. Kan mudahan kita nilah melihat Allah Ta'ala di dalam segala hal ini nah. Makanya nilah ada ulama mengajarkan supaya kita itu merasa diintai Allah Ta'ala selalu, ada doanya, ialah selalu membaca, meresapi Allahu ma'i. Allahu ma'i itu artinya Allah bersamaku. Nah, Allahu ma'i, Allah bersamaku. Allahu syahidi, Allah menyaksikan lawan aku. Baitu pulang Allahu naziri. Ada nang membaca nazirun ilayya, ada jua nang naziri. Allahu naziri, Allah memandang lawan aku, memperhatikan lawan aku. Nah, memperhatikan aku. Nah, di ketika kita nang kini nilah lamunnya handak menggawi maksiat atau menggawi nang kada baik, ingatakan ngini, baca, Allahu ma'i, Allah bersama lawan aku. Allahu syahidi, Allah menyaksikan lawan aku. Allahu naziri, Allah Ta'ala memperhatikan lawan aku. Di ketika kita merasa itu, kita kada wani menggawi nang kada baik. Ya kah? Lamunnya keingatan ini nah. Nah, Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu naziri, Allahu apa, Allahu syahidi, Allahu naziri. Nya ada jua yang membaca Allahu nazirun ilayya ya. Sama aja maknanya. Handak tenyaman ngini pang. Nah, jadi nang pertama adalah akal. Kemudian pulang fikih pulang. Fikih ini apa yang berakal di dalam fikih ialah badan. Makanya fikih ini masalah tentang ibadah batang tubuh kita. Nah, sumbahyang, ruku, sujud, i'tidal, napa nang bagawi nah? Ibadah napa? Ibadah awak. Puasa, kita manahan lapar, manahan haus, napa nang baibadah? Ibadah awak. Jadi fikih nang baibadah adalah badan. Kemudian yang ketiga ialah tasawuf. Tasawuf ini siapa nang baamal, siapa yang baibadah ialah hati. Nah, hati. Nah, hati. Nah, ya kah, di sinilah ibadah hati, ibadah belajar tentang ilmu, sabar, syukur, ridho, pemaaf, kada panyarikan. Inya nilah urang panyarikan itu lakas mati pian. Ada di dalam Quran, "Mutu bi ghaizikum." Mutu bi ghaizikum, matilah kalian dengan sebab marahnya kalian. Berarti dalil urang nang katuju panyarikan lakas mati. Kenapa jadi lakas mati? Soalnya panyarikan itu satu bisa naik tensi darah. Wah, darah tinggi langsung menggurak, ya kah? Khawatir bisa pecah pembuluh darah. Ya kalo, itu pulang urang panyarikan itu bisa kolesterol langsung naik tinggi. Begitu pulang bisa stroke pulang, bisa hipertensi pulang, bisa napa-napa timbul macam-macam jadinya timbulan penyakit gara-gara panyarikan. Cucuk urang panyarikan bisa lakas mati. Cuman belum tentu jua lamunnya urang ada nang sungsung mati, bah, itu panyarikan berarti jar. Kada mesti jua. Kada mesti jua. Kada mesti jua. Sama pian urang hiri dengki ya jua, urang hiri dengki tu bisa jua nang lakas mati jua. Sarikan ya kah? Tetangga nukar kipas angin nang kapanasan inya. Tetangga nukar kulkas nang meriap dingin inya. Tetangga nukar mobil nang baambulan inya. Tetangga nukar pesawat nang mati inya. Nah, jadi kan, jadi mudahan hati kita barasih, ya kan. Nah, jadi lakas mati jadinya. Nah, jadi inilah ilmu nang wajib kita pelajari tiga, ilmu tauhid, ilmu fikih, dan ilmu tasawuf. Cuman nang pamulaan masakali ialah ilmu tauhid. Ma'rifatul ma'bud muqaddamatun alal ibadah. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak baumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat, anak cucu kita solehin dan solehat sampai hari kiamat, selamat dunia akhirat, bauntung dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita sabarataan menjadi urang-urang nang ahli syurga, mati dalam keadaan membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk syurga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa li kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka